To video. Nie wymazało, to jest dobre. Wymazało się. Nie wymazało, tu je. Tak normalnie, tak byś kamerować działki. No dobra, nie ma. Dawaj. No dobra, idziemy. Sprosty dement! Pal z tą kamerą. Poczekaj, bardzo. Stoisz? Hej. Ale tam już nie idziemy. On za to boi chycić. O to, aha. Gdzie to? Tu ma lawę. Nie, tu. Nie, to nie jest lawa, to jest łaski kupi. To się uścipnie. Ja już cipnie. Ty dasz dziołka. Nie, na działka. Jedyna są. Poczekaj. Jo, teraz by spadł mobil. Artur, daj na paliczku. A, ty, Jezu! To jest proste. Oni zapuścili helikopter.